chicos, no sé si alguien vio un video que yo subí, pero me lo habían borrado. Ignorantes. Y pues ese video que me borró YouTube, pues era bien chistoso y yo no lo había visto. Era bien chistoso, pero por favor déjenme en comentarios la personita que fue y vio ese video, porque dice ahí una vista, una azul. Quiero saber si vio lo que sí. El de no sé cómo era, pero era bien chistoso. Así que déjenme en la caja de comentarios la personita que vio el video, porque se trataba de que borraba el Poppy Playtime 4 y tenía el 5 que estaba pero retrabado. Y pues a eso vine a hacer esto. Que ya sabe la personita que vio ese video. Me lo deja en la caja de comentarios. Ok, adiós.